Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang cara cepat membuat burung perkutut manggung atau cara cepat membuat burung perkutut rajin bunyi atau gacor. Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah tentang ulasan video saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik. Uh, untuk video saya ini, semoga saja bermanfaat untuk kita semua, dan tak lupa pula saya ucapkan, semoga kita semua selalu diberi kesehatan, diberi banyak rezeki, diberi kesuksesan selalu untuk kita semua tujuan untuk melengkapi cara sebelumnya dengan metode lain cara cepat untuk menggancorkan burung perkutut atau cara cepat eh, Manggung untuk burung perkutut eh, mencapai gacor tingkat birahi rajin bunyi ada beberapa hal yang harus diperhatikan antara lain eh, diantaranya adalah burung perkutut pastikanlah adalah jantan yang seperti yang sudah saya jelaskan di video-video sebelumnya pada video sebelumnya tentang plus minusnya jantan dan betina burung perkutut sudah dewasa dan jina itu diantaranya seperti itu untuk menggacorkan burung terlebih dahulu fondasi awalnya adalah burung perkutut Cina burung perkutut saat diceteti atau cetetan atau petetan langsung menghampiri dan bekur ataupun kuar itu ya cara cepatnya untuk menggacorkan burung perkutut pondasinya awal adalah jina e dan bisa juga cetetan itu kalau untuk burung perkutut rumahan. Sebelumnya melangkah sampai ke terapi atau perawatan perkutut agar cepat gacor dalam manggung, dan juga dibutuhkan perkutut yang sudah jinak karena belum tentu kita mendapatkan perkutut yang jinak apalagi kalau kita membeli ombiokan atau eh, tangkapan alam atau tangkapan dari hutan maupun ladang. Kita bisa membeli juga dari eh, penangkaran burung perkutut entah itu perkutut lokal maupun perkutut bangkok kita uh, wajib menjinakkan terlebih dahulu untuk mencapai titik penggacoran burung perkutut tersebut untuk mencapai proses-proses penjinakan uh, proses penjinakan burung perkutut setelah kita sudah berhasil memiliki atau mempunyai perkutut jantan maupun uh, perkutut yang sudah uh, jinak maupun perkutut yang dari tangkaran maupun perkutut yang dari lokal alam atau uh, ternak untuk proses penjinakan adalah beberapa hal yang harus dilakukan antara lain adalah kesatu pegang burung perkutut selama 30 menit dalam waktu tiga hari sekali bisa juga setiap hari di waktu malam hari maupun di waktu-waktu senggang kita harus sering memegang burung perkutut tersebut kedua tempatkan burung perkutut di tempat yang sering untuk lewat orang-orang banyak atau keluarga di sekitar dengan ketinggian 1 meter sampai 120 meter atau setinggi bahu maupun setinggi kepala orang dewasa proses perawatan burung perkutut agar cepat manggung atau cepat gacor adapun dalam proses perawatan perkutut ada beberapa cara yang harus dilakukan antara lain berikanlah minyak ikan satu butir per seminggu sekali atau per uh, dua minggu sekali caranya adalah dilolohkan langsung namun ada yang perlu diperhatikan saat Pelolohan agar perkutut tidak uh, tersedak maupun uh, tidak tertelan dengan berhenti atau keselak atau uh, bisa juga dilolohkan dengan cara dikasih air dulu atau dicelupkan air dulu minyak ikannya lalu dilolohkan burung perkutut tersebut lalu di apa dimasukkan perlahan-lahan sampai ke temboloknya yang kedua berikanlah kencur dengan jedah eh, kurang lebih seminggu sekali atau seminggu dua kali eh, atau dua minggu sekali caranya ada dua cara atau metode pemberian kencur antara lain dengan cara diloloh langsung pada burung perkutut yaitu dengan cara ambil kencur dan kupas kulitnya lalu kita ambil dalamnya dan dibuat potongan sebesar biji kacang hijau dan berikanlah pada burung perkutut kita sebanyak 2 sampai tiga biji di setiap tiga hari sekali atau seminggu sekali atau dua minggu sekali. Setelah pelolohan umumnya ada dua kejadian. Setelah diloloh kencur itu biasanya burung perkutut itu langsung ditelan dan dicerna. Bisa juga seperti itu. Ada juga yang ditelan tapi jarak beberapa jam akan dimuntahkan kembali dengan cara kencur dibuat air minum juga bisa per, e, Kencur dikupas dulu bisa juga diparut lalu dicampur air e, dan direbus setelah matang saring airnya dan dinginkan setelah dingin bisa buat air minum perkutut kita selain itu juga bisa dengan cara kencur diparut e, lalu dikasihkan ke dalam plastik plastik di Lubangi kecil, lalu diteteskan ke tenggorokannya atau ke paruhnya. Langsung juga bisa fungsi dan khasiat kencur untuk burung perkutut. Antara lain adalah bisa menyehatkan burung perkutut, bisa menghangatkan lendir, atau e, menghilangkan dahak pada burung perkutut. Yang ketiga, menghilangkan radang tenggorokan pada burung perkutut. Yang keempat, bisa melonggarkan raga nafas dan menguatkan pita suara pada burung perkutut. Yang kelima bisa menguatkan pita suara, selain itu juga bisa menjernihkan uh, suara burung perkutut tersebut. Selain itu kita bisa memberikan kacang hijau uh, sebanyak lima butir per satu minggu sekali atau dua minggu sekali. Caranya pemberian uh, kacang hijau antara lain adalah tuang air panas atau mendidih ke dalam wadah. Entah itu gelas, entah itu uh, ciduk atau siwur atau mangkok, masukkan kacang hijau dalam air panas. Yang sudah mendidih tadi, dan diamkan selama uh, 7-8 jam hingga uh, empuk, tapi tidak sampai menjadi bubur. Lalu uh, bisa dilolohkan 5 butir kacang hijau, uh, entah itu di pagi hari maupun di malam hari. Yang keempat adalah faktor penjemuran. Lakukan penjemuran maksimal 3 jam dalam 1 hari, yaitu antara jam 8 pagi sampai jam 11 siang. Dan dalam penjemuran, ya lakukan 1 jam, lalu diteduhkan 1 jam lalu. Uh, dijemur lagi jam berikutnya hingga jadi rutin 3 jam. Yang kelima bisa kita memancing dengan masteran-masteran MP3 atau pancing birahi dengan MP3 suara betina atau suara jantan uh, atau disandingkan dengan perkutut jantan yang sudah gacor atau manggung agar terbiasa uh, terdengar suara-suara masteran agar merangsang mereka untuk bunyi di setiap harinya. Selain itu kita bisa membangkitkan burung perkutut Birahinya Masukkan burung perkutut jantan tersebut ke kandang Dalam satu kandang bisa dimasukkan Dengan perkutut jantan dan betina Untuk beberapa menit antara 30 menit Sampai dengan 60 menit Untuk membangkitkan birahi burung perkutut Jantan tersebut supaya langsung Kowar-kowar atau bekur Bisa menaikkan birahi Jadi mengakibatkan burung perkutut itu Menjadikan burung perkutut itu tangguh Bisa mengakibatkan burung itu naik birahi Dan uh, efek efeknya bisa gacor dan manggung di setiap harinya menjaga kebersihan pakan minum dan kandang perkutut pastikan pada pakan minum dalam kondisi bersih namun untuk tempat atau cepuk minumnya diusahakan dalam kondisi berlumut karena lumut tersebut yaitu mengandung e, mengeluarkan O2 atau oksigen dan bisa menetralisir kadar air dan e, yang terakhir jangan lupa bersihkan kandang secara rutin buat kondisi kandang bersih dan nyaman eh, seperti itu. Jadi intinya adalah uh, kita harus sabar, harus mengikuti panduan-panduan, harus uh, pertama kandang harus steril, harus bersih dulu, air minum dan pakan itu harus bersih, harus selalu fresh, uh, dan untuk menaikkan birahi burung perkutut itu pelan-pelan, uh, dengan bisa dengan cara yang tadi saya jelaskan di atas tadi, atau saya jelaskan di video saya tadi yang awal-awal tadi, uh, dan bisa juga dengan. Minyak ikan juga bisa, dengan kacang hijau bisa, dan ada makanan-makanan tambahan yang perlu kita tambahkan. Di yang saya jelaskan di video tadi, selain itu kita juga harus menempatkan burung perkutut kita itu di tempat yang tenang. Maksudnya, ini biar perkutut bakalan kalau ditempatkan di... Tempat tenang, dia tidak stres dengan lalu lalang keluarga. E, kalau untuk burung yang sudah setengah jadi maupun yang sudah jadi, bisa ditempatkan di depan pintu saja yang e, banyak lalu lalang keluarga, supaya apa? Supaya dia tambah mentalnya, tambah kuat mentalnya, tambah. Uh, bandel karena sering dilewati lalu lalang keluarga sehingga burung perkutut tersebut sudah terbiasa entah itu terbiasa dengan orang memakai topi entah itu terbiasa orang memakai helm entah itu uh, burung perkutut terbiasa dengan warna warna jemuran dan lain sebagainya kadang juga ada mobil lewat lalu lalang dengan klakson klakson mobil ataupun dengan Uh, kendaraan yang lainnya motor dan lain sebagainya sehingga burung perkutut itu kalau uh, dibawa jalan-jalan maupun kita ingin melombakan atau kita ingin uh, ke arena lomba atau kontes burung tersebut tidak kacor dengan uh, dan tidak kaget bila mana di uh, perjalanan ada banyak kendaraan lalu-lalang maupun uh, banyak mobil motor maupun warna-warna di sekitar biasanya kendalanya adalah burung takut sama topi, sama helm, sama suara-suara bising seperti uh, keributan manusia maupun seperti klakson mobil uh, dan lain sebagainya. Oleh karena itu kita sering-seringlah membuat burung perkutut itu nyaman dan dibuat jalan-jalan setiap harinya untuk melatih mental burung perkutut tersebut. Semoga saja bermanfaat ulasan-ulasan dari saya ini. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya. Ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik. Tentang perawatan burung perkutut agar cepat gacor, rajin manggung, eh, rajin bekur, dan eh, bermental tangguh. Uh, semoga saja kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah, diberi rezeki yang berlimpah, diberi kesuksesan, diberi sehat selalu untuk kita semua. Salam Rahayu, salam Kongmania, salam Silaturahmi, salam Jabat Erat selalu, salam Bineka Tunggal Ika, salam Pak dan tak lupa pula saya ucapkan, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.